Bangalore o thangkai ta chini Tiprasa rok bwrwi rok telengwi thango, poribar rok telengwi thango, hwnkhe o jaga no tongwi o chini Tiprasa rok bukung bara rok je phano tongwi nai stay oro no. Tamo hwnkhe obono Dara Pohor tamoni saga norok khwnai ridi bini kok. Oi khna sidi room selai tongmani. Ayang. Naide Bangalore tongnai Tiprasa rok age hwnkhe oro joto pa kami hai khe tonglaimani. Tini company rok jotono bebak no tini o land no paina kha. Namani karon no belai khe obostha chini Tiprasa rok iko naisidi room selai tongmani. Ayang bo naide. Tiprasa rok je jaga thang phano chini birman kagya hinmani kok thik no bo. Age oro pura o area joto bebak no Tiprasa naidi bahai khe ma thanglai kha. Ang khe tini beraina phaimani o bai company rok joto paibai kha hwnkhe ba jotono pai. E omo bai phaina aro. देख सकते हैं आप लोग। आप लोग चेंज नहीं करेगा? चला गया। Naidi belai khe eko building rok twi thanglai lai kha Tiprasa rok. Tiprasa rok tongthai kwrwi kha Bangalore o. Bondip ka room कहाँ है? नसीब का room। Age hwnkhe oro chwng age meeting khainai, age chwng Tripura People Foundation team khlai tonglaino area no. Tini hwnkhe jotono swbai rwbai kha. Hambai aswk no ani rinai tongnai rok. Ayang kisa phunukmani no ayang bahai khe. Baksa buksu tongkho hai phano thangya kho. Jara oro Tiprasa family tongnai rok. Bebak to khali no. Norok khna kana chini Dara Pohor Tripura tamoni sa bo Bangalore tongo, tamo hwnkhe bo video khai phunukha. Tamo hwnkhe chini Tiprasa rok tongwi nai orono bwrwi rok telengwi thango, bwsa bwtwi rok family thanlaio orono. Orono oro tamo hwnkhe Tiprasa hai para se wng tongo obo. Chini Tiprasa rokni para hai wng tong ta obo haino tribal mamang. Aswkno ang bo thangwi nugwijak, ang bo Bangalore o thanjak, oro thanjak, berejak, aswkno jotono hambai, nukjak, sijak, hambai.